si a sani fa wi e taki ya. Wagi na gaandi sani. Mi no abi moni fu bai wagi. Fu bai wan wagi, boi. Na fu bai wan wagi 3000 dala seefi. A dii. A Bravo bai wagi ya gi mi. Mi kede masa wagi. Opo a wagi ya. Mi no abi moni fu bai wagi. Da te a man kon taki wan kudu, a man de a frincho. A man e ando. Mi si mi ando, mi no abi anga a man. Ma kon feni wan nyun wagi fu Bravo de ya. Iya, man. Mi no abi moni fu bai wagi, wagi dii. Mi e bere a baisigi fu mi fosi. Luku ya, baisigi. Sori mi a baisigi. Luku a baisigi ya. A de a ini a wagi nownow ya. Kuya, luku a baisigi. A wagi ya. Mi be e pai anga a wagi e kon a foto ala ten, bai anga a baisigi. Nownow a wagi ya, a o taanga fu den man mu tyai mi anga den wagi kon a foto. Ya man, moi tori. Ya yee no. Èn iniwan sama di si mi ya, no e wani go anga mi. Ya yee no. Mi nái kon teke moni a yu. Efu a 150 kolu yu abi, mi nái span, ma mi nái rei taxi. Oké. Ya yee no. Èn den wagiman ya seefi, a musu enke mi e kon dyesi den man taki mi e rei taxi. No, mi nái rei taxi, e baala. Den man yee, den man yee. Ye. Den man sa wagi san Bravo bai gi tu. Ma efu a man di kon ya wani go anga mi, mi e meke, mi e tyai a man kon, sama abi wan barki. Ba, i sabi taki na namo namo. Wan barki, da mi e tyai a man ya. Ma fu taki o. Yu e volg toch? Ma a man kon pai mi. Disi na kotro dya. Bigi Bravo. Èn Bigi Bravo, i gwe. Teki yu big up dya. Èn mi e bari yu ala ten taki yu. Mi no wani taki uru anga yu. Ma ala man sabi e lasi howpu. Yu si kba san a man du. Disi na i gwe, Bigi Bravo. Teki yu big up. Bless up.